chunya ogone Nyasaye erokamano mosemiyo an ka e kinde machal kod ma. Apuoyo Nyasaye makelo gik mabeyo betie. Nyasaye mamiyo gima onge betie. E ngima ma wantie kawuono, ka ok Nyasaye momako lwet ng'ato, to ng'ato ok nyalo. Wapuoyo Nyasache nyiseche. Yiena wasom kodi muma, kapok wasomo tiyena walewo. Wagoni erokamano Ruoth, nikech herani kod ng'wononi. In inja adiera, Nyasaye maduong'. Isekela ka kendo mondo ayalo wach mar Roho Maler omiya. Abiyo nyingi duong' nikech inja adiera. Gima an ok anyal, in inyalo. Ok ane, in ineno. Ok anyal chope, in ichope. Mano miyo agoni erokamano Ruoth, nyingi mosiko mondo oyud duong'. Apaki nikech isewinjori e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Adwaro mondo wasom kodi muma mondikie muma mar ruodhi mar 2 ang'wen e wang'e. Awinjo ka wachni moraga kabisa, kendo chal ka gima wachni ni kod gimomiyo Nyasaye dwaro mondo ayale. Okay, we mondo wasom kodi muma. In bende konya somo ka mumbi mondo wasom. Nikech samoro abiro wuoyo maler wach karo maler omiya wach milero tibiro neno mago giga. Adwani wasom kodi mondo wach ka wach mowuok wadhi kodi kaka dhino. To kapok wasomo kodi muma, tadware ng'ato man gi chandruok, ng'ato man gi tuo, ng'ato man gi paro, ng'ato ma pi wang'e chwer, ng'ato morem. Yani chandruok ok adwa kwano chandruogego, to in ing'eyo chandruok ma in go. Omiyo Nyasaye okela ka nikech in mondo imen gi chandruok no itimie neno ni Nyasaye otimoni. Apako Rabi. Ruodhi mar 2 ang'wen e wang'e wacho niya, chieng' moro dhako moro macheliel ma chwore ne achiel kuom oganda jonabi notero ywak ir Elisha kowacho niya, chwora osetho kendo ing'eyo kaka ne en ng'at ma oluoro Ruoth Nyasaye. To jabendho osebiro okawo nyithinda 2 oloko wasumbe. Jabendho osebiro mondo okaw nyithinda 2 oloko wasumbe. Hallelujah. Elisha nopenje niya, datim ni ang'o? Nyisa gima in ge ot. Apako Nyasache nyiseche. Mana kama tin masomo no, ema Roho Maler biro konyago kodi. Muma wacho ni chieng' moro dhako moro machiliel nodhi ir Elisha janabi. Nitiere kama koro wach pek, koro nyaka imany Nyasaye. Pio moko minyalo wuondri ni itieko gi pachi to ok tiekre. Chuni ni nyaka koro imany Nyasaye ma Nyasache nyiseche. Muma wacho ni chieng' moro dhako moro machiliel. Adwani winj wachni. Dhako ni ne chiliel. Ne en dhako machiliel. Nyaka sama some muma ni, wan gi mon moko ma mond liete. To be wan gi mon moko ma chuogi nitie. Kata chuogi nitie, to pogo gi mond liete pek. Nikech chwore nitie to chalo chiliel. Koro muma wacho ni chieng' moro dhako moro machiliel ma chwore ne achiel kuom oganda jonabi notero ywak ir Elisha. Kowacho niya, chwora osetho kendo ing'eyo kaka ne en ng'at moluoro Nyasaye. To jobendho osebiro mondo okaw nyithinda 2 olok wasumbe. Elisha nopenje niya, datim ni ang'o? Nyisa gima in ge ot. Kono wach momiya wach asomo muma ni en gima iluongo ni jabendho chulo gowi. Ng'eni sami badhi tinde ni in gi gowi. Ka ng'ato biro mondo bandhi mondo wang'o ni dhot, ne. Miya ne pesa nacha. Nyiso ni an kod gowi mar ng'ato. Koro jabendho ok biye pie ka ok in gi giri. Awacho ni adiera. To sama in gi giri ng'ato obiro bandhi. Ne, jomoko bendho makata wendo bet piny.
an man kane nyola rude to nyamera mo nyola go rude no tho to no do kana aolo go mararach mar kamongo motuo to chieng mano ikinya thiwa ni nikech ne watede gweng achiel chieng mano ikinya thiwa ni ta dok dala na kase iko nyamera odan ngelet mar iko to jal mane an gi pesa ni mar rech sama wuok e iko no emo bire dala na jabendo gowi kaingo mar ngato jabendo to biro banga pesa ni mar rech manyaka manakao Mwach mane sanda ni mama ni entigwe mwaka to ngema be ni moiki sanocha eni nyathiwa ma wan gurude anapiyo to ena dongu umero ndike mo mar ngeche digi malit ni chunyi ngato ngama chielo ok nyal ng'eyo lit kata moro ma en go mana bier kabisa e kama mama ni umonja obiro bendo obiro mondo banda pesa mar kamongo motuo mana olo samo bendo ni an gi lit mar nyamera mogo burude motho oweya tedo be watede gweng achiel en be ne ene ikini atamo wacho ni nitie gimo blugu ni bendo gowi moro ma ngato nyalo olo tibiri bande gima nyaki nge ni go ngato ka inigo nyaki chol to ka ok cholo nyako bandi koro nitie gowi ma ngato nyalo olo to nyaka bande ke jomo ko nitie ma ko gowi to chol ok nyini nyaka no ko kodi an gi ji man gi go pesa mang'eny gida gi cholo koro kama ni gi gowi to nyaka bande achaka nuoyo gowi nyalo miyo bandi makata ine pien iweno biro ne nini tuo to biro mondo bandi jagowi nyalo bandi makata in gima ito nindo piny to jagowi biro mondo bandi ne jagowi nyalo biro makata kori bete mesa uchiemo to jagowi biro mondo bandi nekech in kod gope mama ni wacho ni kachware no se tho to jabendo biro mondo bande wach malit makami kete onge ni jagowi no biro mondo bande takia kodo no onge gima ne bando no mano takia okondeki gimondeki ni jagowi no biro mondo bande to kaja go biro mondo bande to rengo irelisha janabi to kone ni pare ni chwara nyicho setho ing'eyo to kata kamano jago biro mondo banda to gimalet ka ni jago biro mondo bendi to akia mano wach ma wacho ni okonde akia kata okonde iki okasome ni to kar mondo me jago wi gope ochol mane chwara thogo to jagowi dwaro nyithinde ariyo ya wuowi mondo dhi obed wasumb jagowi nekech gimechulo onge iwinja inena samoro nyaka sama yale ni in gi gowi ma ni nyuolo ma ndulu me gopin ni nyuolo ma dogo chulo da ni nyuolo ma jakuo ni nyuolo ma jachode apako sana menwa nitire gowi ma ngato nyalo chulo ma ento kia kuma ngama no olo nikech mama ni mama lero maler ni mama ni wacho ni ya chieng moro nyako moro machiliel machwore ne achiel kuom oganda Jonabi notero ywak ire Elisha ko wacho ni ya chora osetho kendo ing'eyo kaka ne en ng'at ma oluoro Nyasaye to jabendo se biro mondo okaw nyithinda ariyo olok wasumbe paro ni gima no miyo tero wach ka janabi samoro chwore ni ema no tho gi gowi en ne akolo nikech dino olo gowi ni to chunya paro ni ok do ringo ka janabi nikech mano gowi mong'eyo gima miyo obande mama wacho ni no ringo ire Elisha janabi ko wacho ni ng'eyo maber
ni chuora ne onyocho setho kendo en ng'at manyocho luoro Nyasaye. Kata kamano akelo report ni jabendo osebiro mondo banda. Kata kamano jabendo ng'ado bura. Koro nyithindo ma yawuowi ariyo ma an go manyochuoro tho weyago emokawo mondo odhi otine kar gowi manyo baba gi othogo. Tiegi ma wacho en niya, ng'ato inyalo bandh gowi mokia ng'ama no olo. Ng'ato inyalo bandh gowi ma kwargi ema nolaro lo moneko, to kwargi ni koro onge lobi ne gidake, joma nonego ka ywak duogo dwaro lopgi, in gima timi ikia nikech ne ok olo gowi. Gowi no ol gi ng'ato, gowi koro in ema ichulo. In pok ineno kama ng'ato madho kong'o monindi e pap, to ka pache duogo okona ng'o motimo. Tiende niya, ochulo gowi ma ok mare, okia gimomiyo gini time nikech gowi no ok mare. To mae momiyo ka pache ochiew to yudo ka koro en gi wich kuot maduong' nikech ochulo gowi ma ok mare. Jomoko madho kong'o maloke ura mobed janeko, en koro dwano go ng'ata ni kong'o miye teko. Ok en, ochulo gowi ma ng'ate mano olo mi gowe ma dene tim kidonda nikech gowi mochulo okia. Be ing'eyo ni chulo gowi nyalo miyo nyako tede dala moro maneno ni komako iche lwar, komako iche yange, komako iche tho. Apako Nyasachi nyiseche. Awuoyo kuom gowi ma ng'ato nyalo chulo. Awuoyo kuom jabendo ma nyalo biro bang'i tikia gimobang'o. Be ing'eyo ni wan kod mier moko mano kawe gowi, kiparo ni gowi mokaw no biro kelo bere dalano. Kaka wuono gowi otamore chula, jabendo biro mondo bendi, ka jabendo wacho niya, an nyocha olo gopa. Apako Nyasaye maduong'. Koro miyo nyithindo ringo go nduru ka gik moko lawogi, gima lawogi ok gikia, samoro be ok gine giwinjo ni lawogi. Apako Nyasaye. Nang'o? Nikech gowi ma nyithindo gichulo ok margi. Nitie gowi minyalo ol makati tiyo, to nikech no ol gowi mikia, jabendo osebiro mondo bendi. Muma wacho ni dhako ni wacho ni jabendo mobiro ni to wacho ni kawo mana yawuoti ariyo to dhi bedo wasumbini. Apare chunye ni yawuogi kende mane dhako ni niko. Ochulo gowi mar ng'ama nosetho, gowi ni bedo kia. Be ing'eyo ni kamibete no gima sandi no mano gowi michulo. Jabendo bandhi nikech gowi mano ol kikia. Ai gowi manyalo miyo ng'ato ger gorofa to chako uso nikech jagowi bandhe. Gowi mochulo ni okia, mano chunyi ura mar siko, mar nimo, mar dhier, mar sasia. Okinyeni nitie gowi moko ma ng'ato nyalo chulo kokia nikech noyang'o rombo monindo kitundu. Apako Rabi. Katimo go gik magala. Wuono jal mano yango rombo onge ini midong kare nikech ini rembe. In ema rombo bandi. Apako Nyasaye. Be ing'eyo ni nitie jomoko machulo gowi mokia kaka nokaw. Nikech kinde mokwongo ne gin jomwandu, to mwandu ni nokel gi rembe nyithi jomoko. Wuono ng'ama nokaw remo monego nyithi ji mondo bed gi mwandu onge. Koro in midong emi bandi, to ng'ama bandi ikia, to gimichulo be ikia, gowi ni ikiae. Mama ni oringo matek odhi ka Elisha. Okoni jabendo to sechopo.
to janabi jabendo dwaro mana yawuot ariyo. Mama ni okolero ni jogi banda mo. To gimi bande okia nikech okia diero kia gimi bando. Gimong'eyo ni jogowo biro mondo kaw nyithinde jagowi. Ai, jagowi. Ai, jabendo. Amor ni Yesu nochulo nokowe msalaba Kalvari. Ma Yesu ang'o wuoyo matek ka ene msalaba. Mowacho norumo duto te. Ondike Muma ma okadhi somo wacho niya, ni Yesu norucho gik manondiki modonjnwago. Wuoni biro ruchi. Ber joma notho ka tiendgi otime pipa. Makoro ka wuoni beti ndego pipa mako nikech ichulo gowi mike kuma no ai. Jabendo bandhi ga pipa. Muma wacho ni Yesu norucho gik manondiki modonjnwago. Okang'eyo ni dalani ondiki ang'o. Akia ni nyathini ondiki ang'o kuomi. Nikech ndiko wacho ni Yesu norucho gimoro amora manondiki manodonjnwago. Ini nondiki ang'o? Ini nondiki nino kibed ka dichuo wilo chuka nodumia. Apenji, inondiki ang'o kuomi? Jomoko nondiki kuom gini gin kata ka giwuotho to gidung' motow to ngima. Ang'o mondiki kuomi nikech ondiki ni Yesu rucho gi raba. Jawaro rucho msalaba Kalvari. Gimoro amora manodonjnwago. Ini winjo kondiki ni ang'o? Kawuono kelo Yesu mondike Muma. Ni msalaba. Yesu ma joloch. Kod joteko duto mane gin go. Heko sembo gi lela ratiro. Koro bedi loch mar jodongo manomako nawi chon. Koro mi bandi jabendo biro. Yesu nomayo gi loch gi. Kawuono Yesu nitie mondo magi loch gi. Giber joteko magini mon mane okotho ka konyolo nyithindo moywak nyakilo na thogi wiya. Kawuono kimako ich ok bedi. Samoro tabi in gi sigete kod rariw. Tabi ni ok nyalo nyuol. Samoro dino nyaka tube. Samoro no seketo mogoli nyaka mfukuni. Wuoyo kodi tinende. Ni Yesu nomayo joloch kod joteko duto mane gin go. Kawuono ni Yesu nigi teko mar mayo joloch kod joteko magin go kuomi sani. Nikech jabendo nyalo biro. Jabendo moko biro mondo thom kod ji. Jabendo moko biro mondo rwak okimi. Jabendo moko biro mana gi atma. Ribi to glory. Moko biro mana gi dhier. Jabendo moko biro mondo pegi gi. For no reason. Jabendo nyalo bire namna mora enchia mora yo mora nikech jabendo opiro mondo bandi. Ino wawachni jabendo ka bandi kata yako ko chune en gimo odwaro gire ma in go. Koro ane kamo na koni sani ni kata ka jabendo se biro misatamo gingimani. Isatemo gi ng'eyo ni. Isatemo gi gigegi. Isatemo gi pesa. Hallelujah. Isatemo gi jajuoga. Ribi konto. Isatemo gi jokoro. Isatemo gi lewni upogore. Akelo Yesu ma ok bi bandi ok bi kwengi moro. En gima timo no biro chulo gowi nikech gowi Kristo no chulo e msalaba Kalvari. Ose wuoni gi lala kibandi. Timanyo joma nyalo konyi chulo gowi. Kawuono kelo the right person for your problem. Nyinge en Yesu wuod Nyasaye. Mandiko wacho
ni nyinge eni nying maduong' moloyo nying duto. Mondiko wacho ni en gi teko gi loch gi duong' ewi nying moro amora minyalo luongi. Ai, mano wach malich na manade. Yesu nigi teko kuom ngimani. Bende iluongi ni jal ma jagore piny, mano nyathi ng'ane ma jandulume, iwinjo mano be mana nying. To Yesu nigi teko kuom nying moro amora minyalo luongi. En gi loch ewi nying moro amora minyalo luongi. Awuoyo kodi ka jachir, nikech an gik ma Yesu osetimona dongo. To mae momiyo an bende ayalo ni kaluongi ni bi kuom Yesu ja Nazareth, jal manyalo chulo gowi motami chulo. Kinde moko aneno dala ma koth chwe ei ot to oko to tuo nikech gichulo gowi. Diek ywak to diego onge, gichulo gowi. Ediro kidi ot ng'ama diro gi kia, gichulo gowi. Yesu mayalo ni emano donjo gi remo e musalaba, remo manochwer moting'o kuong' te, remo manyalo dilo dichuo moro sama yalo ni, remo manyalo dilo rangach moro molor sani, remo manyalo dilo dhako moro kawuono, remo manyalo dilo kendo moro ma jachien wuoyo. Remb Yesu Kristo nigi teko mar timo ono nigi ranyisi. Iwinjo ka ini bandhi ang'o? Samoro bandhi ni kata nyathi ok inyalo ting'o. Mano be ma jagowi mobiro bendho. Kechoni bende ne ok oting'o nyathi, obiro bandhi okoni ok inyuol. Samoro ni jal mana tho koti to dhier masamane ike. Glory be to Jesus. Samane ike no ike kata sanduku onge nikech dhier ochuno ni nyaka ike ka sanduku onge. Glory. Heka samani ike tukidili wari ngedene majia akanyo nigi iko ngane wa iko kwa ngane wa iko wone ngane kawuono obendo itinde kata nyikwae odhi manyo tich ok yudi nikech en bende otho ko onge gima nyiso ni en wuon ji. To ayalo fundi makanika Yesu ja Nazareth, jal matinende maluonge nyinge ni en gi teko. Haleluya. Obiro muko chunje mag jobendo pe nikech oikore mondo chul gowi. Chieng' moro dhako moro machiel ma chwore ne achiel kuom oganda jonabi notero ywak ir Elisha kowacho niya, chwora osetho kendo ing'eyo kaka ne en ng'at moluoro Ruoth Nyasaye, to jabendo osebiro mondo okaw nyithinda 2 olok wasumbe. In jabendo banda ang'o kuomi? Ang'o miwinjo ka jabendo bando kuomi? Ichulo gowi mane ka jomoko tiyo to gima nyiso no tiyo to onge. Ibandhi ang'o kawuono? Nikech ndiko wacho ni dhako ni oringo matek to koni yaye janabi jobendo osebiro mondo bandha to giramo ni nyaka gikaw mana nyithinda 2 dhi bedo wasumbgi. Dine bende dhako nong'eyo gima bandha gimi bande dino chulo. To kata nyaka sama nitie ng'ato mong'eyo gimi bande ong'e gowi mana olo. Gowi ni kawuono wuok opicho ochiew wiye ochier kama noninde ogolo pith ochalo bando magolo simbo. Ndiko wacho ni Jo-Israel ne nie loka machielo to Jo-Filistia nie loka machielo. To Goliath ne nie bugo apako rabi. Nito samo ting'o wiye to Jo-Israel ne ringo. Koro gowi mibadhi bende ting'o wiye ka Goliath e bugo. Ong'eyo atwa mikawo obiro bandhi. Be ing'eyo ni jabendo nyalo bandho ng'ato makata ouso mena chiro. To ka jabendo osebiro mondo bandhe to kata opimo ne ng'ato mena to weyo nikech jabendo paro ne
chula gopa benya ya bendo nyalo bando ngato makato pure puodho to jabendo se biro mondo bande to we kwer nikech e bande idwaro mondo chul e matemo wacho ni bing'eni jabendo nyalo bando ngato makato wuotho to pomako brek de chel kak nikech jabendo obiro mondo bande jabendo ai jawagoni jabendo bando di kama ne kechango ukingeni jabendo mumise tiko gini prangwendo kata tedo pokidhi uono ibiro chulgo wino Yesu yichula musalaba Kalvari dungana no kama mume ne nyomba komadhe ne nike jabendo bandi apeji benyani ni matimi ne bendo nike jagowe se biro mundo bandi mama mume loko nyathini goi nyathini ne nyuolo goi nike jabendo obiro mundo bandi matimi omenya kachuo moko mano nyuolo nyithindo gi mondgi jabendo lalo pache moko ngeni manya thina maremba mowuok e iya mana nyuolo gi min oloko chiege omenya ka ich nango ibande jagowo bino mondo bande akoni benyeo ni nyalo bandi nyaka sama yalo ni tiere udi mibando mir mibando ji mibando ai jabendo matamo chukuru mondo nindo gotieno mangato leko mana joma tero rekode to konegi kuchiu to olpia nike jabendo biro mondo bande enindo gotieno kata kako nini kutieno gimoro tere kayula wang to giko se biro tiyo kode nikeche bande beingeo ni jabendo nyalo keto nyako bede nyako materore gi nyako wadgi nikeche bande dichuo nyalo bedo materore gi dichuo wadgi nango nikeche jachien mar bendo obiro mondo bande jagowi ochung' rite kono miyo timo gik moko nyalo timo gik maricho otimo gik mokia notimo kata kong'eyo to jagowe dino pache okoneni gigo richo koro jabendo banda adier ing'eni jabendo nyalo donjo kuom ng'at makodonjo odi to gimo aga haya nikech jabendo chune ni nyako kwan be ing'eni jabendo nyalo keto ng'ate gombo mamalo moko gike motem gimane kowinjo tim nikech ogombo be ing'eni jabendo ne mamiyo jomoko bedo gi mirima mamalo motong' ng'ato gi beti mong'ado ng'ut ng'ato monegi jabendo kobiro mondo bandho ng'ato okema miyo jomoko kwalo maginegi joma gikwalo nikech jabendo badhe ne nyaki kwal mano jabendo gowi mano ol kokia ng'amo olo gimochulo ne bendo kia to kawuono kelo Yesu simba Yes, we come and change the destiny today. Nekech en achiel nyoro tinene kendo nyaka chien en pokolokore. Piny kod gige lokore to Yesu siko nyaka chien. Yiena mondo walem kodi war. Wuono wago erokamano. Nyaka chien ema inyalo chulo jobendo kendo in ema inyalo golo gowi. Kuom nying Yesu Kristo ma Nazareth. Aketo weche duto e lweti komanda. Rie badi kitamo chunje te. Ala mika yie e nying Yesu ja Nazareth. An ma wuoyo kodi anere ambewa mar kara chonyo ka uma school kandiege. An nyar asembo kanyekana modak ndi warangenya school. Ka jaduong' manose nindo Rufus Agola boy. Ane piny Nairobi ka adako Obama Estate number 39 kiwuok town. Kikawo bus number 39 to chopi nyaka kama nitie ilor kamiluongo ni Kayole Junction. Namba na eroneno penye kanyo. Kaw mondi gochina abiro yie mondo wawinjire walam wagol jochiende watam jobendo nikech Yesu ema miya chik. Nyasaye mondo gwedhi e nying Yesu Kristo ma Nazareth. Amen. Shalom.